Республикӑри вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен вӑхӑтсӑр тата хушма суйлавӗсене хутшӑнмашкӑн кандидатсем тӑратмалли тапхӑр вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, кӑҫалхи ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче 11 муниципалитетра суйлав иртмелле. Вырӑнти суйлавсене участоксенчи 31 комисси ирттерет. Суйлавҫӑсен шучӗ 8772 ҫын. Ҫапла майпа ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пилӗк ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне, районсенчи депутатсен пухӑвӗсен икӗ депутатне, ял тӑрӑхӗсен депутатсен пухӑвӗсен сакӑр депутатне суйламалла пулать. 15 мандатшӑн кӗрешме 51 кандидат тухать. Единая Россия мӗн пур ҫӗре хӑйсен ҫыннисене сӗннӗ. ЛДПР 10, КПРФ тӑватӑ кандидат тӑратнӑ. Тин ҫеҫ йӗркеленӗ Коммунисты России парти Шупашкар районӗнчи пӗр ял тӑрӑхӗн депутатне суйлама пӗр кандидат сӗннӗ. Унсӑр пуҫне тепӗр 21 ҫын хӑйӗн кандидатурине харпӑр хӑйне тӑратнӑ. Паянхи куна ҫичӗ кандидат регистраци тухнӑ. Анчах та вӗсенчен иккӗшӗ заявлени каялла илме те ӗлкӗрнӗ. Мӗнпур суйлав округӗпе икшер кандидатран кая мар тӑратнӑ. Элӗк районӗнчи Шӗмшеш ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ, Сӗнтӗрвӑрри район Шуршӑл ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ пулма ултшар ҫын кӑмӑл тунӑ. Вӑрмар районӗнчи Кавал ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗн, Пӑрачкав район депутатсен пухӑвӗн, Элӗк районӗнчи Ехремкасси тата Шупашкар районӗнчи Лапсар ял тӑрӑхӗсен депутачӗсен мандачӗсемшӗн тӑватшар кандидат кӗрешеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.